Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić w krótkim czasie fajnego slajma zrobionego z mąki, płynu do naczyń jakiegokolwiek oraz kremu. My tutaj użyjemy krem do rąk lekki brzozowy. Wkładamy takiej zwykłej łyżeczki małej 2 łyżki mąki. Teraz zamykamy mąkę i możecie już ją odłożyć. Wlewamy trochę właśnie płynu do naczyń. Około właśnie tyle, żeby on tylko pokrywał niewielką część tej mąki. Teraz musimy to bardzo dobrze wymieszać. I jak mamy teraz czas, to chciałabym powiedzieć, że zachęcam do dawania łapek w górę i pisania, subskrybowania naszego kanału. No i to tyle. No i jak już to porządnie wymieszamy, to musimy to wzbić jakby w kupę, żeby to była jedna masa. Więc bierzemy do rąk większość masy i jak widzicie tutaj na filmie, ugniatamy ją. Powoli, jak widzicie, ten slime już dochodzi do swojej formy. Już jest tak właśnie fajny, on się nie rozciąga, jest to slime nierozciągliwy zbytnio, ale bardzo fajny do zgniatania. Za chwilę teraz właśnie dodajemy krem. Tak malutko tylko sypniemy jakby i mieszamy. Musimy zmieszać to w tą kubkę slajma, którą już zrobiliśmy. Bierzemy teraz z łyżki to i ugniatamy ponownie. Ugniatamy do momentu, aż będzie to płynna, masa slajmowa, bez żadnych grudek, bez żadnych złych rzeczy w środku. Jak widzicie, slime się nie przykleja, jest bardzo fajny. Można go używać do różnych rzeczy, na przykład też jednym z jego rzeczy, jaką możecie go użyć, to jest na przykład możecie go użyć jako sztuczny palec, możecie sobie go położyć na palec, na przykład przeciąć i udać na Halloween akurat sztuczną ranę. Więc to jest też fajna rzecz o tym. Teraz wygrzebujemy z miseczki slajmem to pozostałości i wmieszujemy. Jeżeli nie uzyskaliście takiej konsystencji jak ja tutaj na filmie, możecie dodawać więcej mąki. Jeżeli jest zbyt klejące, jeżeli zasucha i się nie skleja, po prostu więcej tego płynu do naczyń. A jeżeli chcecie też, żeby był troszkę bardziej klejący, to też możecie dodać więcej tego kremu. Ja myślę, że na dzisiaj to na tyle, więc my się żegnamy i do zobaczenia w następnym filmiku. filmiku. Pa! Cześć!